Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no tuaj mus teb, tab sis mas tuaj txog no ces ob peb hnub no los los nag, hnub no tshav ntuj ces tuaj mus teb na, tab sis tuaj txog qhov no ces tuaj pob pob na. Tuaj pob pob muab kuv cov qos ntoo pob, kuv cov qos ntoo nyob ntawm qaum kev no ces muab pob ib qho me no. Ntshe twb pob lawm muaj xya yim tsob qos na. Pob ntws kiag los rau ntawm no. Ua kuv dig tas uas cov av ntawd na. Tiag tiag, tuaj pob pob liab ploog. Cov av no ces tsis no ces tsuj ces cuag kuv dig no ha. Ub ywg, tuaj pob muab pob tag, kev pob tag. Kev tsheb los zoo no, niaj hnub caij tsheb tuaj mus teb tsis no ces zoo no xwb os. Qawj qees ua kwj deg tas no ntshe cas mus laib. Li no ces ntshe caij tsheb los ntshe caij nyuaj lauj. Phem tiag tiag li. Ua kwj tas kab ua kwj deg no ces kab peb niaj hnub khiav tsheb, tsis muaj nyom es thiaj li dej thiaj ntws ces nws thiaj ua kwj tag no. Ntshe tseem tau kho xyov tsawg hnub thiab lauj. Qawj tas no, npaum nkaus yus xuas hlau thob xwb, yus xuas hlau thob ntshe twb laib tsis zoo npaum no thiab os. Ub yus, es qhov nyuag dej ntws no heev npaum no ntag. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, cov kev no mas nce toj thiab tseem ua no thiab ces ntshe yuav tau mus ko taw xwb. Ua cas nws ho txawj lem ib yam txoj kev thiab. Tus kwj no na, ntshe tsheb mus qhov twg do ces ntws qhov twg xwb. Ub yus, tsis zoo caij tsheb li lauj. Phem tag li os. Phem tiag tiag. Kev ces zoo no lauj. Es niaj hnub caij tsheb tuaj mus teb tsis no es zoo no xwb ces ntshe xyov li lauj. No ntshe yog tom heev los ntws saum no los lauj. Los lub hav saum no ib qho me me, los rau no ces thiaj lawb kab no nrad lauj. Qhov no pem mas nws kuj piam thiab, thiab kuj tsis heev thiab. No pem mas kuv yuav mus laib nyog thiab na. Txawm tias caij tsheb mus tsis no los mus laib os. Qhov nrad ces ib tsoom phooj ywg pob tag, ua kwj tag ntshe mus tsis laib lauj. Ntshe caij tsheb maum aub mas thiaj mus laib xwb na. Kev puas tas li os. Ib tsoom phooj ywg, hnub no ces nag kuj tu thiab na, los nag tau ib hnub ib hmos nkaus tsis tu na ntawm peb no na. Tab sis hnub no nag kuj tu li no lawm tab sis tsis paub tias ib chim puas los lawm. Hnub no ces tshav ntuj na, kuv tuaj mus teb na, lub hnub tawm txawb pem npoo roob pem es tuaj mus teb na. Tuaj mus teb tab sis kev phem phem li nej pom ntawd na, ua kwj deg tas tsis zoo mus li na. Tej no los tsis no kiag ces caij tsheb ces yog cov yeej keej keej thiaj mus laib, cov tsis keej ces twb mus tsis tau laib na. Vim tias cov av no nws phom phom ces nws yuav, cov tsis tau keej tsheb heev ces nws yuav npleem heev. Tej no es xam maj muaj dej tawm lawm thiab as. Thaum ub twb tsis muaj dej na, zaum no dej nrov npis nphoo hauv thiab xwb as. Tau kev tsheb puas tas thiab na. Ib tsoom phooj ywg, peb txoj kev no ces zaum no twb yog tias kheev tas ntau na. Txij li xyoo 2018, 2017 rau hauv mas heev tiag tiag, lub caij los nag no ces cuag tej kwj deg xwb tsis yog kev tsheb li na. Tab sis mas zaum no nej hais tias phem no los kuv tias twb yog zoo kawg lawm thiab no. Tsuas yog puas ib qho nrad puas tas peb pom nrad thiaj zoo li ntawd na. Vim tias zaum no mas rau cov raj no rau no yom, puab raj rau ces dej kuj tshau hauv ces kuj kheev zog. Ho thaum ub tsis tau puab cov raj no mas heev tiag tiag, los ib lwm nag no tas ces tsis yog tawm rau lub caij uas hlais nplej es ntuj qhua ntawd ces kho tsis paub laib txoj kev no mus li na. Kev mas phem tshaj plaws li na. Nim no mas twb yog kheev los ntau na, tab sis yeej tsis tau zoo li, tej kev zoo li thiab na. Ua cas tus ntoo no vau thiab os. Ntoo vau mus nplawm kuv cov qos tas os. Ntshe kuv tus laj kab vau, kuv tus laj kab ntsoog tas lauj. Tus ntoo no hnub nyob qhov no na, ntsia lub hauv paus no na. Tus ntoo no sawv qhov no tab los los nag ces tus ntoo cia li vau thiab. Vau mus nplawm kuv cov qos thiab raug kuv tus laj kab puas tas os. Ib tsoom phooj ywg na, los los nag tau peb no ces tsis tau tuaj ces tuaj txog tej no txawv tas li na. Pom mas ua tej qhov mas ua rau yus twb ceeb thiab na. Ntoo vau tag, ntoo nyob qab ke ntawd hnub ib twb tseem sawv ntsuag no twb vau thiab. Kev mas nce nce toj, yus caij tsheb cav mus qab twg, caij tsheb mus tos mus qab twg ces xa kab ntawd ua kwj deg tas li. Tej no ces kwj deg xwb. Kev phem tas li, pom qab piav li lauj. Ntshe yuav tsis tau caij tsheb li lauj, kev puas tag. Ntawm no kuj yog ib lub qhov raj dej tawm thiab na, ib lub qhov tho uas cov raj loj loj ntawd thiab na. Lawv thiaj puab tus ncej no rau. Tej dej no, thaum lub caij ntuj qhua twb tsis muaj dej na, tsis no loj mus no na. Kev phem, tos kev phem tas los zoo no lauj. Yog txhob puab tej raj no thiab, tso tej dej no ntws txiav kev ces ntshe kev xyov tu pes tsawg ntu li lauj. Peb teb chaws no ces, tej no ces hav qos ntoo na, qos ntoo thiab tsis yog qos ntoo muag thiab, qos ntoo pub npua xwb. Hav qos ntoo xwb na. Kho siab khuav, hnub no tshav ntuj lawm, tau tuaj mus teb. Fab tiag tiag tej kev no, twb luaj tag los yeej tseem fab npaum li. Tej no ces dej ntws zom zaws xwb na. Qhov no ces kuj yog ib lub qhov tso dej tawm thiab ne. Txhob yog tso heev npaum no mas txoj kev no ua tas li na. Txoj kev no yeej tsis zoo mus li na, yog txhob yog ua npaum no na. Twb tso heev npaum no los tej no tseem ua pob zeb tag no thiab. Kev phem tiag tiag ib tsoom phooj ywg na. Zoo siab na, kuv coj nej nrog kuv taug kev mus teb los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab na, thiab foom kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam sib ntsib dua lwm daim video tshiab tom ntej no. Es txawm tias kuv thaij tau tsis zoo thiab co co los nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab na, vim tias txom txom nyem ces twb tsis muaj zoo lub koob thaij los thaij rau nej saib na. Tsuas siv lub xov tooj pheej pheej yig los thaij thiaj zoo li no na. Es yog lwm hnub muaj lub zoo zoo no los nej kuj tau nrog kuv saib cov zoo ho. Ho tsis muaj lub zoo zoo ho yog cov phem phem thaij co co li no xwb los nej ho lam caum caum kuv thiab peb sib caum sib caum ib tsoom phooj ywg. Es thaum kawg no foom kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os.